Di e trabounan ta sigui pa atendé tur e tres puntonan ei i si mi tin ku bisa si tin ku duna rekonosemiento asta na e sindikatonan ku a pone esakinan e urgensha na nos konosementu djabièrnè último nos ta duna e rekonosementu ei tambe. Mi ta bolbe ripití ku e reunion ei tabata un bon reunion, nos a sinti di nan e urgensha pa atendé e puntonan aki i nos a aktua tambe komo tal pa atendé ku e puntonan aki na bienestar di tur hende na Kòrsou. I un bia mas, mi ta kere nos tur tin di akuerdo, nos komo gobièrnu t'ei pa sirbi tur habitante, tur bishitante, tur hende ku ta forma parti di e dushi isla aki i un yamada di kurason tambe na esnan ku ta manifestá, nos ta komprondé ku bosan ta sali na vanguardia di bosan lucha, pero Rekonosé tambe ku gobièrnu a bin ta atendé ku boso ku rèspèt. Nos a bin ta atendé e puntonan aki i laga nos kombibí ku nos bisiña, ku nos ko-siudadano, ku nos famianan, anto sòru pa nos mantené órden públiko, sòru pa nos mantené pas i trankilidat i sigur den akshonnan ku ta tuma tene kuenta ku e konsekuenshanan. Pasobra ora nos papia di sera kareteranan prinsipal, por ehèmpel, e por afektá, por ehèmpel, pa un ambulans yega hospital, pa djis duna un ehèmpel. Ora nos ta tuma akshonnan ku posiblemente, nos ta bisa posiblemente, por afektá komunikashon di dato di internet, e ta afektá negoshi, e ta afektá tur nos hendenan ku tin ku tin komunikashon ku otro i pues apesar ku gobièrnu naturalmente, i mi tin bisa akinan komo minister president tambe, nos tin e direktorado di maneho di riesgo i kalamidat tambe prepará analisando tur e riesgonan i tin plannan pa atendé ku sierto situashonnan ku por presentá i nos ta protehá sierto obyektonan vital pa nos komunidat, pero no laga nos yega asina leu. Nos ta logra mucho mas si nos keda den diálogo, si nos keda den kombersashon i nos traha huntu pa Kòrsou bai dilanti. Mi kier a laga e parti di e introdukshon te akinan i duna un oportunidat pa Minister di Hustisia duna tambe un update for di e punto di bista di órden públiko i último desaroyonan i trabounan atrobe ku entre otro nos kuerpo polisial VKC a bin ta hasi. Anto si tin pregunta tambe pa otro koleganan ku ta presente huntu ku mi, gustosamente nos lo duna informashon. Danki. Danki, Minister President. E mic ta sende? Si? Ok. Danki na miembronan di prensa y danki tambe na nos comunidad cu ta sigui nos. Mi ke enfatisa loke nos Prome Minister a bisa awor y cu pa nos ta importante mantene orden y mantene orden publico. Den e cuadro ey mi ke, prome cu mi yega na e situacion dje awe cu nos ta, mi ke bay bek tog na pasado un tiki. Ta importante pa splika, m'a splika esaki den pasado un tiki kaba, ku momentu ku e situashon aki a kuminsá, ta tin bon komunikashon entre e sindikatonan i tambe gobièrnu di Kòrsou. Tur hende tin derechi di ta malkontentu i manifestá e malkontentu aki, esei ta un derechi fundamental i ankrá den nos areglo di estado. Sinembargo, e derechi aki tin limitashonnan. Anto na den nos pais tin un Areglo legal ku ta atendé un tiki ku e limitashonnan aki ta sita Landsverordening Openbare Manifestaties. I e Landsverordening aki no ta bisa ku bo no tin mag di manifestá, e no ta manda bo ni pidi pèrmit, e ta bisa bo ku promé ku bo hasi un manifestashon riba un lugá públiko bo tin ku duna di konosé esaki di forma por eskrito na Minister di Hustisia 48 ora promé ku e aktividat tuma lugá. Mi tin ku bisa ku mirando e situashon aktual mi no ta spera ku e sindikatonan ta bai manda un karta dos dia adelantá, pasobra ta kosnan ku por sosodé di un dia pa otro, pero a base di akuerdo ku nan ta tin ku kuerpo polisial, nan ta informá mi un dia, un anochi adelantá ku ta bai tin un manifestashon. Esei a tuma lugá pa ku e manifestashon di dja mars mainta, mi a risibí un yamada di nan representante bisando mi ku e siguiente mainta nan lo tin un manifestashon na Alameda. Anto djei nan ta bai entrega un karta serka Prome Minister. Ma bai di akuerdo ku esaki, pasobra esei ta loke lei ta preskribí. Nos hasi esei mondeling. Ayera mainta mesun kos. E anochi promé, mi tin ku bisa ku e representante a yama mi, no a yama mi na telefòn. Despues mi a tuma nota ku el a yama mi. Mi a komprondé ku ta den kuadro di manifestashon, pasobra mi a komprondé. Ora via di medionan di komunikashon ku nan ta tin un manifestashon planeá su mainta. Ora mi mes a manda un app, mi di kuné mi ta m'a ripará ku bo a yama mi, mi ta komprondé ku esei lo tin di aber ku e manifestashon ku boso ke organisá maya mainta. Pa mi ta oké, siempre kuando ke bai den órden públiko. El a app mi bèk, gradisí mi, el a yama mi tambe, nos a papia i nos a bai di akuerdo ku e siguiente mainta nan tin un manifestashon na Parke Alameda. Esei ta di akuerdo ku lei i di akuerdo ku órden públiko. Sinembargo, Despues dje nanan, dado momento, nos a sinta den reunion di Raad van Ministers. Alrededor di mitad di djesun nos a cuminsa tende bochincha na e porta patras di Forti. Ta tin un grupo di persona cu a bini nanan hunto, nan a sinta abou, nan a cera e porta, blokea entrada y ta tin bebemento di alcohol. E hendenan e ora e sali for di control, nan a cuminsa grita tur tipo di palabra insolente, nan a pidi representante di sindicatonan bini abou na mala ordo. Te dado momento mester a interumpi e reunion un rato E mester a ba bolbe atendé ku e hendenan. Esei ta den alrededor di mitar di djesun di mainta. Pues e situashon e momento ei kaba tabata tenso i polis mester a atendé. Sinembargo e representante di e sindikatonan a mesa bai abou atendé e situashon i e situashon a kalma. Nos a sigui ku nos reunion ariba. Despues di un ratu m'a risibí e informashon ku e porta patras i e porta dilanti di Fòrti a wòrdu blokiá. Pa mi ripití, e grupo di manifestantenan ta tin pèrmit òf nan ta tin akuerdo di mi parti pa nan por manifestá na Wilhelminaplein. Pero e akuerdo ei segun nos leinan no ta konta pa ora bo ta bai riba kaminda públiko òf bai otro kaminda. E esei a sosodé. Pues, no ta tin pèrmit i niuena no tin derechi pa por sinta i blokia i opstakulisá entrada na un via públiko òf di un un kantor públiko. Esei no ta asina. Pues loke tabata wòrdu papiá, ku tur hende tin derecho di manifestá sin ta druma bou riba via públiko i blòkia entrada, esei simplemente no ta kuadra ku bèrdat. P'e motibu ei, kuerpo polisial a aserká hendenan pa papia ku nan pa nan kita nan mes for di kaminda nan tabata. Kuerpo polisial tin tres stap ku nan ta atendé ku un situashon promé ku yega na involukramentu i yamamentu di riot team. I esaki nan hasi tambe. Nos nan a papia ku hendenan despues di e insidente ku a tuma lugá aki tras na mitar di djesun, nan a papia ku e hendenan promé pidi nan kita. Nan no a tende, nan a bisa no, ta nan derechi, nan a keda sinta ei bou nan. Despues a bin mas miembro i e riot team tabata di tres stap den atendementu ku Kibramentu di orden públiko a tuma lugá. Pues pa mi ripití atrobe, no e manifestantenan no ta tin ni pèrmit ni derechi pa mancha riba vianan públiko i blokia entrada di un lugá públiko. Nan no ta tin esaki, nan hasié tòg kompletamente pafó di palabrashonnan i pafó di lei. A respetá esaki tòg, no a respetá e manifestashon, a pidi nan si por fabor nan por kita e blokeo for di porta. Dikon? Ta bon pa mi splika ku no ta Minister Raad so tabata aki den nan. Tin trahadónan den Fòrti. Manera boso sa tin masha hopi hende muhé, hóben, yòn, trahadónan, mamanan ku mester sali bai buska muchanan. I mi sa ku ta tin trahadónan aki den afó di mitar djesun ku nan a tende bochincha i blokeo na porta patras, nan a kuminsá bira nèrvioso. Despues ora nan kier a sali pa nan bai buska nan yu, nan no por a hasié pasobra ta tin blokeo na porta patras i porta dilanti. Anto nan a bira nèrvioso. Ora mi a tuma nota via di medionan di komunikashon ku Riot Team a presentá, mi di no, esaki no ta kere di kaba bon. E momento ei mi hisa telefòn, mi a yama representante di e sindikatonan, mi a bis'é mi ke papia pasobra ku aki no ta bayendo bon. E di ku mi ta bon, mi a sali bai pafó pa mi papia kuné e momento ei. Ora mi a yega pafó, mi a pidi Riot Team inmediatamente wanta. Mihó bosan no sigui ku e aktuashon ku bosan ta tin planiá. Pa mi ripití, nan ta tin planiá den kuadro di mantenshon di órden públiko. Despues di vários stap ku a tuma lugá pa atendé ku e hendenan, e tabata hustifiká. Sinembargo, den e plan di atendementu ei, ami komo outoridat máksimo e momentu ei, por evaluá un situashon i bisa nan, no, no atendé di tal forma, atendé otro forma. Esei ta loke mi a hasi e momento. I tambe pasobra mi a sinti ku papiando ku e representantenan mi ta kere nos por aliviá e situashon sin tin mester hasi uso di Riot Team e momento. Dus mi a pidi Riot Team mi mes wanta mihó bosan bai. Ora mi a papia ku e representante di e sindikatonan, el a bai di akuerdo ku mi, el a pidi mi e ora ei, laga Riot Team bai, e ora ei nan ta mes ta bai for di nan mes for di e lugá i esei a sosodé tambe. Anto mi ta kontentu ku esaki a sosodé tambe. Nos a traha un akuerdo ori tambe ku e grupo ku ta patras, nan ta kana bai patras, den binti minüt nan ta kita e blokeo for di e porta patras, osea ta tin ku kana rònt e ora e bai papia ku e hendenan i pidi nan pa nan mes bai. I esei a sosodé tambe, mi ta masha kontentu ku esaki a sosodé di e forma aki. Awe mainta sinembargo. No ta tin niun palabrashon, no ta tin niun petishon ni informashon ku akshonnan lo a sigui. Anto mi ta lamentá ku un organisashon ku sa bon bon kon ta hasi manifestashonnan di akuerdo ku lei a opta pa di formanan otro stroba órden públiko i sigui ekspresá nan malkontentu. Nan tin tur derecho un bia mas pa pa ekspresá nan malkontentu. Komo gobièrnu i komo minister di hustisia no a stroba nan nunka di esaki, pero a fasilitá i bisa nan di akuerdo momento ku nan a pidi pa nan por manifestá, pero awe meinta tur reakshonnan ku a sosodé no a tuma lugá, no ta tin petishon pa manifestá ni nada ku a sosodé. Dus a opta e ora ei pa no kana e kaminda legal i bai e kaminda ilegal i stroba órden públiko. P'e motibu ei tambe, for di e momento ei òf ta tin indikashon for di ayera ku esaki lo a sosodé, Polis, kuerponan armá ta prepará pa mantené órden públiko. Awor, mantené órden públiko no ta nifiká ku bo ta bai buska hende, ku bo ta bai buska problema. Mi por a sigui algun dje atendementunan di kuerpo polisial obviamente i mi a mira tambe ke esaki a sosodé. Hendenan a blokia kaminda, nan a papia ku hendenan, pidi nan di forma nètjes pa nan atendé i esaki a sosodé kaba. Si ta asina ku ta tin kaminda ku hendenan no kier atende, anto nan mester a bai over na detenshon Di algun hende loke a sosodé tambe. Pues kuerpo polisial a prepará nan mes pa atendé i mantené órden públiko. So ta bon pa splika tin ora hende tin tendensia di bòltu kos. Ta nos derecho pa manifestá. Tur hende tin derecho di manifestá. Nos no tin derecho di stroba otronan i stroba órden públiko sino. Nos ta biba na un pais kaminda tur hende tin ku hasi uso di kareteranan, e kareteranan prinsipal. Ami sa di sigur un kaso kaminda Stichting Wit Gele Kruis mester bai buska un hende i duna yudansa na kas. Esaki no por a sosodé. Mi tin gana di sa si e manifestantenan hendenan ka sera kaya ta para responsabel pa esaki. No. Dus, un hende su derechi ta terminá kaminda e derechi di otronan ta kuminsá. Pues, mantenshon di órden públiko no tin nada di aber ku manera sierto hendenan ke duna di konosé ku polis ta protehá gobièrnu, e tin di aber ku polis ta protehá komunidat. Mantenshon di órden públiko ta pa komunidat. Pues, komo tal, polis ta prepará pa atendé ku tur hende ku faya ku órden públiko. Na promé lugá di un forma trankil, splikando i si ta nesesario tin ku usa forsa pa hasi esaki. Atrobe tur kos preferiblemente bou di kontrol i un bia mas te loke kaminda mi a komprondé sa ka sosodé tambe mashá trankil awe durante dia. Pues mi ta konfia ku e trankilidat òf sano huisio lo prevalesé. Anto ku e personanan ku ta manifestá lo hasi uso di nan derecho di manifestá na un forma korekto i di akuerdo ku lei. Un kos mas por ta ta bon pa mi añadí ku ante esaki mi no ta bis'el e mustrando dedo riba niun hende. Pero un dje un dje kosnan ku a pone ku a hustifiká atendementu di Wright i Mayera ta momento ku ta tin bebementu. Antes ei mi a bisa e representante di e sindikatonan tambe. So momento ku tin bebementu for di meinta trempano shanan, ni ami ni niun hende no por kontrolá komportashon dje personanan ku ta bebe. I ta prekoushon. Pues e ta un medida di prekoushon. Mi tin ku bisa ku lamentablemente awe atrobe ta tin bebementu ta tumando lugá bou di manifestantenan. Anto esaki ta algu iresponsabel. Mi ta dispuesto na papia ku tur hende ku ke manifestá, ku por wòrdu papiá kuné i ku huntu por yega na akuerdonan pa kon mantené órden públiko, pero mi no por lamentablemente ni ami ni polis no por papia ku un hende fuma for di kontròl pa mantené órden públiko. Ki bo tin ku hasi ora? Bo tin ku detené e persona. Anto mi ta lamentá ku esaki ta susedé. Un bia mas, un yamada ta bai na e personanan ku ta deseá manifestá. Nan tin derecho di manifestá, no di stroba órden públiko, pero por fabor, mantené bo mes na regla, no bebe, pasobra bo no por kontrolá bo mes i bo no por kontrolá resultadonan tampoko di loke ta bai sosodé riba kaya. Pues un yamada, mi ta konsiente ku e organisadónan dje manifestashon lo bisa, No, mi no tin nada di aber, pero si bo organisá un manifestashon, Bo ta konsiente ku hende ta usa bibida alkohóliko i bo no stroba esei, bo ta ko-responsabel pa e konsekuensianan despues ku kosnan sali for di man. I mi ta pidi por fabor pa esaki no tuma lugá. Duna e komunidat oportunidat pa nan tambe por hasi uso di kareternan públiko, derechonan ku tur hende tin, pasobra mi tarea komo minister di hustisia den e kaso aki ta mantené órden públiko pa henter komunidat. I mi ke want'é te aki lo mi ta abrí mas oro pa kontestá preguntanan. Sí, mi por bisa tambe ku i atrobe un palabra di sosten na nos minister i Konseho di Minister a bini tur e dianan aki mirando e urgensha di diferente punto ku mester atendé pero tambe gobernashon en general ku ta sirbi normal pero tambe pa nos por duna kontesta na preguntanan etcetera ku ta surgi for di komunidat tambe mi tin ku bisa i gradisí tambe koleganan ku tabata. huntu, huntu henter e kabinete tur e dianan aki pa nos por atendé tur kos na un manera balansá, responsabel i lo mehor posibel. I den e kuadro ei tòg mi kier a pidi kolega Suzy Camelia Römer pa duna algun punto di bista tambe dilanti atrobe a petishon di preguntanan ku ta bini dilanti for di komunidat tambe. Suzy. Sí, danki. Ta manera Minister President ta bisa, mi ta haña un kantidat di pregunta dikon mi no ta bisa nada, mi ta sinta den rueda di prensa ketu. E splikashon ta masha fásil pasobra e tópikonan no ta den mi portofolio direktamente. Anto Manera hopi hende sa, mi ta skohe semper pa mantené mi riba mi portofolio pasobra mi ta minister. Si bo ta miembro di parlamento bo ta papia tur tópiko òf komo polítiko si ta un reunion, laga nos bisa si tin un rueda di prensa di partido pen mi ta papia tur kos, pero mi ta minister di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa, anto den e kuadro ei mi no a papia, pero awe mi a puntra mi koleganan, nan a bisa mi nan no tin niun problema pasobra mi ta yando asina tantu pregunta ku nos a kere tòg ta bon e ora ei pa mi duna mi punto di bista. Mi tin ku bisa ku tur e desishonnan ku wòrdu tumá di gobièrnu mi a partisipá plenamente den nan i mi ta kompletamente di akuerdo ku e desishonnan ku mi koleganan den Konseho di Minister a tuma. Lo mi bisa masha kòrtiku i mi ta abrí si pa tur pregunta. Pa e kaso di UTS, ami ta bisa simplemente nos tin un kaso ku a wòrdu wantá den Korte di Hustisia, tin un hues na mesa ta media entre partidonan, anto manera hopi hende sa, ami tin un punto di bista ku bo mester laga institutonan funshoná den nos pais. Por ehemplo ku Inspekshon di Salubridat, m'a trese kos ei ultimo tempu bastante bia dilanti, e ta mesun kos den e kaso aki. Tin un kaso den korte, Tin un mediashon riba petishon di korte, mi ta haña ku un gobièrnu mester duna espasio pa esei kana. Pa loke ku ta eksigí kabes di un direktor, mi opinion ta ku bo tin un lei sivil, Burgerlijk Wetboek, bo tin un lei di corporate governance, anto un gobièrnu ku ta riba distansia komo akshonista mester mantené su mes na lei. Asina simpel mi punto di bista ta. E parti di e seguro di seguro BA, mi ta kere ku tin hopi no komprenshon, pasobra ta asina ku gobièrnu ta pone e preis máksimo. Mesun kos ku laga nos bisa tin un kantidat di berdura ku mi kolega minister di ekonomia riba nos petishon tambe por bisa, laga nos bisa tin hopi promenton. Anto bo ke pa e bo ke sostené e produkshon lokal. Anto e ora ei por pone un preis máksimo. No ta kita niun hende di pone e preis mas barata posibel i kompetí. Loke bo ta hasi ta bo ta protehá e komunidat poniendo un preis máksimo. Tabata tini un petishon di aseguradornan, mi ke pa trinta i piku por shento, kaminda nan ke men a pidi pa un oumento basta supstansial, gobièrnu a bisa no, nos ta wanta e preis máksimo na esaki. Ke men ta tin diesnuebe aña largu ku no a adaptá, a adaptá un parti, a pone un preis máksimo. No ta stroba kompanianan di seguro di kompetí, p'esei mayoria kompania di seguro no a subi e preis di seguro tampoko. Awor aki nos a yega na un akuerdo ku plataforma Diálogo Nashonal Kòrsou ta avansá ku nos a firma ku NEFE na 2014, mi ta bisa nos komo gobièrnu ta un kontinuidat. Personalmente mi no tabata den gobièrnu pero bo ta kontinuá ku protokolonan ku tini. Anto a tini un instituto, tini un plataforma konforme leinan di ILO ku ta tripartit. Den kua tin dos sentral di sindikato, tin Kámara di Komèrsio, tin VBC i tin gobièrnu. I e tópiko di UTS i e tópiko di minimumloon pa hopi tempu kaba ta riba agenda di e plataforma ei. A bin ta diskutí i nos ta den sperando un konseho ainda di Raad van Advies riba e parti di salario mínimo. Ke men ora bini un diskushon i un preshon, un petishon, kon ku bo ke formul'é pa gobièrnu tuma desishon mas lihé, nos a trata di splika ku nos mester wara tur konseho. Nos a primi i nos a haña diferente dje konsehonan. E último djabièrnè ei nos a haña esun di Banko Sentral, nos a haña esun di SER, nos a haña esun di Meio, nos a haña esun di Bureau voor Statistiek i ta esun di Raad van Advies solamente riba e landsbesluit ku mester ratifiká e ministerieregeling ku tabata tin pa 2017 nos ta wardando. E ora ei, manera ta hasi normal den un diskushon tripartit, a diskutí e tópikonan aki i a bini palabrashonnan riba nan tres ku tabata na diskushon ku ta UTS, kaminda henter e plataforma tabata tin e mesun opinion ku bo mester respetá lei di corporate governance i lei sivil. A pidi si tur tres partido ke men gobièrnu, Kámara di Komèrsio, VBC i e dos sentralnan pa tòg bini un análisis mas leu di henter e kaminda, por ehemplo pa wak e posibilidat di banenpool, e posibilidat di un areglo di VUT, un ronda boluntario mas di retiro i a stipulá bon kla ku mester atendé ku kalki retiro no Obligatorio conforme cao, pasobra nos ta para p'e ley y regla para pa ordu, anto esey tur partido tabata di acuerdo. Pa ke subida di WA premi, nos a bisa no ta corecto eigenlijk nos ta discuti sin invita e aseguradornan na mesa, a invita nan na mesa, di modo cu nos tabata tini un 80% di henter e mercado. Nan a bai di akuerdo ku ta wanta tur kos, esun ta tin un so ku a saka un karta, no ta tur ta tin idea saka karta ni hasi uso di e maximum prijs, a tabata di akuerdo pa retir'é i si tin hende ku a paga di duna nan lokual ku nan a paga a base di e regla nobo bek. Nos a komprondé ku tini un, laga nos bisa, un ansiedat si tur seguradó lo tene nan mes na e regla i si òf nò. Mi tin ku bisa nos a sigui esplorá e posibilidatnan hurídiko ku gobièrnu tin pa ankra e palabrashon manera nos a hasié den e diálogo e plataforma nashonal, diálogo plataforma nashonal, i nos ta yegando einan, pasobra nos tin tur konfiansa ku tur hende ta mantené nan mes na e palabrashonnan hasí, pero tin bia bo tin ku go that extra mile pa bo duna e trankilidat ku hende ta pensa. Laga mi splika si dikon nos no por trèk in e algemene regeling, e ministeriële regeling. Komo hurista mi a pidi mi kolega e libertat pa mi papia tòg riba su portofolio. Si bo trèk in, bo ta trèk in e maximum prijs. Eigenlijk bo ta liberalisá merkado. Ke men si nos trèk in sin mas asina, e ora ei netamente e kompanianan di seguro por subi e WA-verzekering ku kuantu ku nan ke. Pasobra ba trèk e e maximum in, kòrda e prijs di promenton. Si bo a pone un prijs máksimo pa promenton, tomati, kònkòmber, esei ta e máksimo. Bo tin mag e bai bou dje. Bo no ta obligá di bai e máksimo. Awor aki, si gobièrnu just hala e ministeriële regeling, ke men e dekreto ministerial, Aden, e riba liberalisá merkado. Anto esei, nos ku ke hasi sin mas, esei mester ta un punto di diskushon manera palabrá den e diálogo nashonal. Anto ora nos ta formulando, nos ta saliendo afó un manera pa tòg tur hende por keda trankil ku un dekreto ku ta laga ta duidelijk Ku ñu hende por bin bek riba e afsprak, pero di otro banda nos no ta bai kita e protekshon netamente ku tin di e pueblo aki, ku mas ku sierto máksimo no por subi e preis. Dus mi sa ku e ta un tiki kompliká hurídikamente, pero e tipo di dekretonan aki t'ei pa bo protehá. Dus bo por hala lanta kita e protekshon sin niun forma di palabrashon. E di tres punto ku tini, te punto di sueldo mínimo. Mi ta pasa un dis palabra pa e kolega responsabel, pero mi ta kere ta bon pa akinan tambe mi duna e punto di bista. Mi tin ku bisa ku ami a hasi un huiswerk, laga mi yam'é asina pa mi mes, basta ekstenso, ke men m'a lesa rapòrt di CBS, m'a lesa rapòrt di Asuntunan Ekonómiko, m'a lesa rapòrt di Banko Sentral, m'a lesa rapòrt di SER, m'a profundisá mi den tur esakinan. Dikon? Pasobra ai lo ta bisa bo duidelijk, bo ta tuma un desishon, e desishon mester ta balansá, pero na mes momento pa protehá un entrada hustu pa e trahadó. Anto, komo mandatario mi ta haña ku mi obligashon ta pa mi profundisá mi den tur e diferente pensamentunan i modelonan ekonómiko pa ora mi tuma un desishon, mi a tum'é responsabel teniendo kuenta ku tur e diferente hendenan ku ta funshoná den komunidat. Ke men, mi ta tene kuenta ku e trahadó, mi ta tene kuenta ku e empresa chikitu, kiko e por karga, mi ta tene kuenta ku e posishon kompetitivo di Kòrsou, pasobra pa mi bin Kòrsou, bin pasa fakansi, mi por bai, laga nos bisa, pa mes un sèn Aruba, ke men mi tin ku tene kuenta ku tur e diferente elementonan. Anto basá riba esei, si bo mira e konsehonan, básikamente nan ta bisa bo pa no subi e minimumloon. Pero tin un kos ku e gobièrnu aki a bisa fo'i prinsipio, nos ke mantené e forsa di kompra. Ke men, esei pa nos no ta diskushon. Esei ta nifiká ku minimumloon ta subi. Paso te esei e ke men. Por ta nos ta papia muchu kompliká tin ora, pero si mi bisa ku mi ta mantené forsa di kompra, tur hende sa ku forsa di kompra ta bai atras, ta p'esei tin e prijsindexcijfer pa bo por kalkulá, hendenan mas sabí ku mi ta kalkulá Kuantu eigenlijk bo balor di bo sèn a bai atras? Anto bo ta bisa, Es korekshon ei en todo kaso bo ta trese. Esei ta nifiká ku en todo kaso bo tin ku subié. Ke men esei pa nos no tabata niun ora niun diskushon. Ora a bai kiko ta e subimentu real? Kiko e palabra ei ke men? Kiko bo ta pone èkstra? Ya, anto eri den e diskushonnan ku nos tabata tin, tin momentunan basta fuerte, basta profundo i hopi ekstenso ku e partnernan, nos a yega e ora ei na, oh, oké, di un banda ta indekseer ke dies sèn, anto di otro banda ta subi ke 7.5 sèn. Awor, naturalmente, mi por bai papia di artíkulo 13, artíkulo nuebe insiso dos, pero ami no sa ku mi ta bira mas komprendibel pa e pueblo. Gobièrnu ta bon konsiente di e diferensia entre sòru pa e salario no bai atras, ke men indexering, ke palabra mas difísil, ku e diferensia entre un subida real ku ta On top of it, kiko extra bo ta duna? Anto, ora ku a tuma e desishon, a bis'é ke men si nos wak e dokumento ku e tres partnernan a firma, e ta bisa subi suèldo mínimo ku dies sèn a base di indexering i ku sero punto, ke men 7.5 sèn adishonal. Pues un subida di sero punto ke men 17 sèn i mei. Ke men a splits nan. Awor por ta ke di gobièrnu un momento dado p'e papia difísil, p'e papia di indexering, dies sèn, entrada real 7.5 sèn, pero ora bo ta papia simpel bo ta bisa gewoon 17.5 sèn. Anto e ta duidelijk, duidelijk, pretu riba blanku, lokual ku nos akordá i segun mi a bai pa tur media ku nos. a hasi e diferensha i den nos desishonnan formalisá, ke men den dekreto, nos lo hasi e diferensha tambe. Pero ora bo ta papia, bo ta papia un tiki mas simpel. Dus, si mi ta kere ku esaki, mi a splika bon kla ku nos ta pará pa tur e punto nei. Anto mi ke bisa algu di órden públiko tambe komo un eks minister di hustisia, ku esnan ku konosé mi sa bon ku e karakter aki ta un karakter di órden, ku pèrmit lo mi bisa algu tòg di partido pen ku ta para pa órden, e ta un di e puntonan di salida dje partido ku mi ta para p'e. M'a demostrá esei semper na VVRP, m'a lanta un tim pa ban pone òrdu bèk den e pais aki, kaminda tin mas ku 10,000 hende ku a kue tereno. Awor aki, komo minister di GMN, m'a lanta ex-tim pa nos pone òrdu bèk den medio ambiente. For di suela, ke men si tin un hende ta para pa órden, ta mi. Ta p'esei mi ta apoyá e kolega di hustisia di mi, pasobra nos mester mantené órden públiko. Nos por demostrá tin un lei ku ta regla esei, bo por demostrá libremente, pero de facto ora bo stroba hende di sali, bo kita libertat di hende, de facto loke bo ta hasi ta gijzel hende. Niun hende no ta papiando kiko ta sosodiendo. E kosnan ei, despensá mi, a pidi mi pa mi papia, awel mi ta papia kla, pasobra ta asina e karakter ki ta. De facto, blòkia kaya ta un akto kontra di lei, kontra regla di tráfiko, peligrashon di otro personanan hasta su bida. Pasobra un hende por ta bini, e no a mira un kos riba kaya, e por dal muri. Blòkia e porta aki, na momento ku bo ta blòki'é, laga mi bisa bosnan awor, mi no a sali afó pa no bisa ami ta provoká. Hopi inhustu. Mi tin un miembro di mi tim di GMN malu drumí na hospital ku mi no por a bai wak ku ta den intensive care. Mi mester a keda sin bai wak ayera, aki ratu mi ta bai wak. Ku konsekuensia ku por ta mi ta yega muchu lat. Pa ami no provoká. Mi ke bisa bon kla ami ta hopi kontentu ku trabou di polis pasobra ta un trabou hopi difísil. Ta hasi Hopi hende ora nan ta papia atrabes di media, e p'esei mi tambe ke hasi uso di oportunidat di papia atrabes di bosnan, basta polis no provoká, basta nan no provoká. Bo ta provokando polis bisande basta e no provoká. Bo ta provokando polis sintando nun kaminda. Via públiko ku otro hende tin ku pasa, ku mamanan nèrvioso ku yu pará na skol ki den, anto bo no ta lanta di bo propio boluntat hasi espasio p'e mami sali bai buska su yu. Anto bo tin pèrmit pa bo sinta na Wilhelminaplein. Awor, mi ke wak ken ta bai bisa ku ta Suzy Römer ta provoká. Ke men Suzy ta p'esei Suzy a keda ketu. Paso ora mi papia, mi ta papia e realidat. E realidat ta ku si bo no mantené bo mes na e órden públiko i e manera di proseder asta den un protèst, na Ulanda dia ocho yanüari ta bai tin un staking. Fe djawe no sa tòg? Un staking tin mag, pero e mester ta ordená. Nos ta mira awor aki Landhuis Orsaka. Ami tin hopi duele. Mi no ta akusá niun hende, pa no bisa ku mi a akusá hende, pero mi ta haña remarkabel si. Bia pasá ta tin CPA, e bia aki nos ta mira ku Landhuis Orsaka ta na kandela. Ami a bai Landhuis Orsaka ku hendenan ku ta traha pa VRP, mi ta kòrda presis, mester ta juli, augustus, Nos a sinta einan, nos a reuni, tabata tin presentacion pa diferente destinacion cu nos por duna e landhuis, nos tur tabata hopi encanta. Bo por a hacié un boutique hotel, bo por hacié un centro cu rondó di dje tin casnan pa hende grandi cu ke biba riba nan mes pasobra e ta e tereno ta hopi grandi. A papia cu kisas e por bira un instituto di formacion y educacion. Ke por tin un funshon públiko kombiná ku e funshon por ta di e bibiendanan mas tras. Ke men a eksplorá diferente posibilidat pa pone e Landhuis Orsaka na Uso. E ta duel mi masha hopi komo yu di e tera aki pa por mira e kosnan aki. Anto, pa mi terminá, mi ta mes mucha di e pueblo aki ku tur hende. Leinan di minimumloon no, nos ta traha nan pa protehá trahadó. Meskos ku e otro leinan, nos ta traha nan ta leinan bo ta Pone un máksimo pa un preis subi, un lei di minimumloon. Ke men si nos tin un diferensha di opinion kon leu mester bai si òf nò, ami ta bisa tin un mesa na kua nos ta diskutí. Pero mi por ignorá un plataforma ku mi tin ta bai un dos aña kaba ta diskutí problemanan, anto awor un grupo ta haña ku mi no tin ku sinta ku e plataforma pasobra no ta respet'é. Esei no ta bai. Gobièrnu ta mará na un protokòl for di aña 2014, anto gobièrnu mester tene su mes na e palabrashonnan, no opstante ta ken a firma òf no firma. Tin un palabrashon tripartit, nos ta mantené nos na esei. Mi ta spera ku esei ku mi a kontestá Pa tur e personanan ku ta manda mi masha hopi app puntra mi pa mi papia i mi ta kompletamente habrí pa kalki pregunta ku tin di banda di prensa òf atraves di prensa pasobra mi sa ku bosnan tambe ta haña preguntanan pa hasi nos, mi ta kompletamente habrí pa delaste un pregunta. Masha danki. Bon, finalisando. Mi ta kere ku pueblo en general boso tur a mira ku boso gobièrnu t'ei, nos t'ei pa sirbi i mi ta kere awor aki un bia mas nos tin un par di dia ku tur hende ta biba bou di sustu, preokupashon, un yamada un bia mas pa nos restorá pas i trankilidat pa e trabounan por sigui. Pasobra un kos mi por bisa, apesar ku nos t'ei Pa mantené órden públiko, atendé e puntonan ku a trese dilanti di urgensha, tin hopi trabou pa hasi i e situashon ku a pone nos aden ta kita nos focus, pa mi no bisa un distrakshon, ku ta kita nos tempu, kita rekursonan ku nos por pone pa hasi trabou na bienestar di boso tur. Mi por menshoná por ehèmpel e delagashon ku ta tei akinan for di China pa atendé ku e parti di refineria. Debí na e situashon aki mi no a haña un chèns pa atendé ku nan. Si ta asina ku a reuní ku nan, si ta asina mi a komprendé ku ta tin bon kombersashonnan, pero esaki ta djis un ehèmpel pa mustra ku e ta kita focus. Dus mi petishon ta ban focus bèk riba lokual e sindikatonan mes a trese dilanti, esta, Ban build Kòrsou. Ban krea trabou, ban sòru pa nos ekonomia bai dilanti, ban sòru pa mehorá bida i kalidat di bida den barionan. Nos tin nos plan di urgensha ku ya a ranka sali den e kuater áreanan di Kòrsou. Nos tin ku bai enfoká bèk riba e trabou ei. Nos tin un plan ekonómiko ku huntu ku Minister Steven Martina a bin ta prepará huntu ku señora Jesus Leito. Pa e aña ku ta bini aki nos sigui ku e groundbreakingnan, nos sigui ku konstrukshon, nos sigui drecha nos infrastruktura etc. Krea trabou pa nos hendenan. Esei ta e focus, esei ta e mensahe ku nos ke drenta tambe e aña nobo aki kuné, kaminda nos ta sigui traha riba e kaminda pa maksimalisá nos potenshal komo pais, pero naturalmente mehorá e bienestar di kada un di nos. Pasobra nos sa e nesesidat ei, nos sa ku hende ta pidi trabou, nos sa ku nos ke pa drecha barionan, pero nos mester focus riba esei. Esei ta mi mensahe ku mi kier a klausurá kuné, sperando un bia mas ku nos por sera un anochi trankil i ku mañan meinta lo habri no solamente ku solo, pero ku un trankilidat. Danki. Danki, Andres. Nos a bai open e parti di pregunta. Mi ta kuminsá na Richard. Meneer Rhuggenaath, ik sprak Errol Kova vanochtend en die zei dat hij eigenlijk wacht op de regering met een soort van tegenvoorstel. Ik hoor u daar niet over. Ik geloof niet dat de regering meer water bij de wijn wil doen. Betekent dit dat we in een impasse zitten? Laga mi ponele asina aki, bèrdat mi tin kontakto ku señor Errol Cova, ta esa lokual nos a palabrá tambe, mi tin kontakto durante dia tambe kuné pasobra nos naturalmente di nos parti ke pa nos yega na un situashon kaminda ta normalisá. bida trankil bèk den nos pais. Awe meinta i ayer anochi tambe nos a papia riba e tres temanan. Mi a duna un update te unda gobièrnu ta ku nan, pero no ta asina ku nos ta den un negosiashon, no ta asina ku ta sperando un kontesta, ta simplemente updates nos ta duna pasobra gobièrnu manera nos a splika for di siman pasá, tambe den karta ku a bai djanumingu i despues tambe di e kombenionan ku nos a sera den e plataforma Diálogo Nashonal, Nos ta sigui awoki pa ehekutá lokual a palabrá. I naturalmente nos lo duna updatesnan na gruponan di interes, inkluso e sindikatonan pero tambe pueblo en general kon ta andando ku esaki, kon e ta avansando. Pero mi tin ku bisa aserka si ku si e situashon sigui eskalá, si tin mas disturbio den nos komunidat, nos tin ku bai enfoká muchu mas e ora e prioridat ta bira mantené órden públiko i ta bira muchu mas difísil pa nos tin diálogo. Esei no ta kita ku nos ta keda di focus pa atendé ku e puntonan, pero no ta asina ku nos ta den un situashon di negosiashon awor aki ku e sindikatonan. Is het nu dan een kwestie van wie heeft de langste adem? Er is een kwestie. Er is een kwestie dat we een regering zijn. We hebben onze verantwoordelijkheid, zoals zij ook hun verantwoordelijkheid hebben. Dus die is pa contesta. Nos tin nos responsabilidad cu nos ta carga. Nos ta haciendo un manera transparente, a base di principionan di bon gobernacion. Y no ta asina ey cu nos ta bezig Ku un wega ken tin rosea mas largu ken no, nos responsabilidat ta pa atendé ku problemanan i mehorashonnan ku nos ke mira den nos pais, pero ku e situashon ku a lanta sigur awe meinta, e focus number un ta pa mantené órden públiko. Mijn tweede vraag is voor mevrouw Camelia Reumer. Ik begrijp uw betoog over dat het landsbesluit niet ingetrokken kan worden. Maar is het niet zo dat er een nieuw landsbesluit kan komen die zegt: we gaan weer terug naar het niveau van 1999? Ja, dat kan. En daar zijn we mee bezig. Dat hebben wij dus met de juristen ook besproken. As we speak zijn zij precies die kaders aan het bekijken. Dus de kans is dat het weer teruggaat? Ja, kijk, wij, precies, want we hebben met de, in het dialoog afgesproken dat het niet wordt uitgevoerd. Dus, juist. Dus de juridische opdracht, de juridische boodschap is dat je dan gaat kijken, want intrekken kun je, maar intrekken alleen zou betekenen dat je maximumprijzen weggaat. Dus laten we zeggen, intrekken is dan een laatste bepaling in een ministeriële regeling. Wat zet je ervoor? Als je zegt van wij gaan niet voor de verhoging, dat betekent dat je gemakkelijk gezegd naar de situatie van 99 terug moet. Dus dat is precies wat men aan het bekijken is. Maar voordat ik precies kan zeggen, oké, het is zo geworden, moeten wij de tekst krijgen. Want een ministeriële regeling heeft ook een toelichting. Dat moet dus zowel juridisch goed in elkaar zitten als economisch goed in elkaar. Maar dat is de gedachte. En dat je dan die 6 maanden, dat je mensen gerust kunt stellen van kijk, we hebben de afspraken die we hebben gemaakt nu in een decreet vastgelegd. Maar in die 6 maanden moet je natuurlijk wel onderhandelen om te kijken wat zijn de afspraken. En bij die onderhandelingen zullen dan ook de verzekeraars bijgeroepen moeten worden, omdat het hun direct regardeert. Dus daarmee geven wij ook aan dat de regering niet inflexibel is. De regering zoekt om mensen gerust te stellen. Maar men kan voor de duidelijkheid ook onmogelijk stellen dat als je niet doet wat ik wil, ben jij intransigent. Zo werkt het niet. Por ta ta bon pa mi splika algu aki nan. En bèrdat tin e gritonan riba kaya trek e in, trek e in, dikon no trek e in? Manera kos ta posibel trek in un landsbesluit asina òf un ministeriële beschikking asina? Dikon e no ta posibel? Pasobra bo ta aktua kontra behoorlijk bestuur. Bo a saka un ministeriële regeling kaminda bo a duna sierto derechi na hendenan, nan a kuminsá implement'é kaba. Esei a duna sierto garantia na nan legal ku nan tin mag di implementá subida di preis. Esei ta lei. Mi no por trek e in Simplemente riba e hende pasobra ta onbehoorlijk bestuur. Asina un gobierno responsabel no ta traha ni no por traha. Ken gobierno no por trek e in simplemente ni draai e bek riba e. punto ku e tabata anteriormente. Pa e motibu ei gobièrnu a skohe pa konsulta pa huntu ku nan yega na un akuerdo pa trek e in, pa asina bo evitá kasonan den korte kaminda bo ta wòrdu akusá di onbehoorlijk bestuur, anto bo ta pèrdele. Ke mende e gritu populista trek e in, trek e in, men koko bai his'é, bo por bai bèk, e ta imposibel legalmente i e ta iresponsabel. Ta bon pa splika esei un bia mas, mi ke pidi prensa nota esaki por fabor ripitié. E ta kos ku simplemente no por, na mi bisa esei na nètjes. E ta ilegal, inkorekto, lo bai haña kaso den korte. Anto e gritunan e ta gritu populista, irealístiko, ilegal. Pero pa no tin inklaridat, pasobra Minister di Hustisia ku mi ta papiando mesun kos, ta p'esei nos a sinta ku es aseguradornan, nos a yega na un akuerdo ku nan, anto awor nos ta bisa, oke, por si hende ta keda tòg, laga nos bisa intrankil, por hinka e akuerdo den un dekreto, Ku minda e ultimo regla ta ku bo ta trek e en, pero bo tin ku pone stipulashonnan ariba. Pero dor ku nos a sinta den diálogo papia bo por hasié. Pasobra si bo a yega gewoon trek e en pa loko, en bèrdat lo bo a haña bo ku tur sorte kaso den korte kontra bo. Di otro banda si bo a yega ke men trek en pa loko souiso lo bo a liberalisa merkado pero laga nos bisa si bo a yega bai bek e situacion di 99 sin mas lo bo a haña bo ku kaso ke men bo mester a buska un salida kaminda bo por yega na akuerdo lokual nos a yega anto awor bo ta usa e instrument pa bo bai bek e situacion anto e ora ei den e mesun dekreto bo por hala esun bek. Bon tardi na tur nos ministernan presente. Minister Koeiman tambe, un felis atardi. Loke mi kier a puntra ta over di e bestaansminimum. Ex minister Larmonie Cecilia ta tin e meta pa yega e bestaansminimum, el a wak esaki a base di sifranan di CBS y tambe rapòrtnan mas Bieu si di ser, si mi no ta hera, di 2007, p'esei e subida di 80 sèn kada bes. Awor aki bosan a proponé un diesshete i mei sèn, pero mi pregunta ta e gobièrnu aki, Minister Koeiman, kon e gobièrnu aki ta mira e echo pa yega un bestaansminimum? Kon e gobièrnu aki ta pará pa esaki? E gobièrnu aki ta pará pa niun trahadó i nan famia no tin un entrada bou di bestaansminimum. Anto esei nos a bisa na diferente okashon, anto subida di sueldo mínimo so no ta pone hendenan riba bestaansminimum. Ta esei ta algu ku mester ta klarito. Mi ta nabo un un kaso so, sa tin mas, pero na Kòrsou tin masha hopi famia ku ta konsistí di mama ku dos i mas yu. E hendenan ei ku sueldo mínimo n'e momento aki ta bou dje bestaansminimum. Bo ta subi e sueldo mínimo ku 80 sèn, nan ta keda bou di bestaansminimum. Si bo haña bo ku un pareha ku dos yu, Tur dos ta traha, tur dos tin sueldo mínimo, nan entrada ta riba e bestaansminimum. Awor klaro ku nos lo ke pa nan un tiki mas, pero ora nos ta papia ku e asuntu di bestaansminimum, e hendenan aki ta riba dje. Nos gobièrnu a papia tambe di kombatimentu di pobresa. Anto esei tambe ta bini dilanti, e hendenan ta den pobresa, e gobièrnu ke ke pa e hendenan sigui sufri. Anto ta p'esei mes ta sifra tin ku papia. Anto nos mester ta serio, p'esei nos ta hasi uso di nos instanshanan ofisial, anto nos ta abrí tambe pa diskutí riba nan. N'e momentunan aki tin un otro grupo ku tambe ku ta den pobresa, ta e grupo di hendenan ku ta kobra penshun i behes so. Nan salario ta bou, nan entrada ta bou di e bestaansminimum. Ora bo subi e bestaansminimum, e gruponan aki ta bai mas patras, pasobra nan no ta subi, anto esun ku subi ta pone ku e Negoshante ta verwerke den su prijs, ken prijs ta bai subi. Anto esun ku a haña mas tantu sèn, tambe un ta absoluut el a bai dilanti tantu, pasobra prijsnan a subi, esun ku ta kobra onderstand, bida bira mas karu p'e, esun ku tin AOV so, bida bira mas karu p'e tambe. Nos ta bisa, nos tin ku tene kuenta ku tur hende ku ta biba na Kòrsou. Un dje punto di salidanan ta, Nuende ku ta tras famia no mester bai bestaansminimum. Eens ku hendenan ku ta bisa eifó, nos ta eens tambe. Pero nos ta bisa tambe nos ke pa tin hende den pobresa. Nos tin ku bai wak awor aki kiko si nos por hasi pa e mama ku dos yu ku ora ke bo subi e sèn ainda ta keda bou dje bestaansminimum. Anto ora nos a yud'é bèrdat. Nos ta bai traha tambe kendenan ku tin AOV. I asina ei tin diferente grupo mas ku nos a identifiká ku nos ke bai bin ku solushon pa nan. Nos a bisa tambe ku banda di esei nos ta trahando riba proyektonan. Anto akinan mi tin ku bisa, pasobra mi a tende tiende ta bisa ku Koeiman ta bezig, bezig, bezig. Koeiman a traha riba penshun general, laga traha un rapòrt ku el a haña nèt den e último dia ke ta tin ku baha komo minister, 2012. A pasa kuater aña nuende a atendé ku penshun general. Koeiman komo parlamentario a hiba e lei di penshun general pa Raad van Advies, anto Raad van Advies a hasi kontesta, a hasi pregunta riba dje, ku m'a kontestá komo minister, anto awor aki nos tin besòri wak kon nos ta hasi pa e bai pa Raad van Advies bèk pa nos kaba e lei aki pa kaba. Ke men di ta hechos. Si a ku gobièrnu a kai na 2012, ku nan por sigui traha komo burger riba e lei. Ta bien seka ku nos ta traha tambe riba un lei, por ehèmpel, ora un lugá bati bankarota, awor aki ta tur sorte hende ta haña sèn promé ku e trahadó yega na bùrt. Nos ta bisa no, ora un lugá bati bankarota, e trahadó tin ku haña sèn promé. Ke mende gobièrnu aki ta ful riba e trahadó, pero ke krea un persepshon manera nos ta kontra trahadó, nos ke laga e pueblo aki sufri. Mayoria di nos aki a bini for e pueblonan humilde, nos a diskutí hopi bia hendenan ku a lucha den bida. Awor si ke bai trese kosnan style di brasa kapitalismo, debe pa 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 kampaña, ta kosnan pa brua tera. Nos ke papia riba kosnan konkreto. Wak kiko nos a bisa den pasado, wak kiko nos ta hasiendo komo gobièrnu, lesa nos akuerdo di gobernashon, anto loke tin den nos akuerdo di gobernashon, esei nos ta bai p'e. Nos no ke tampoko, pasobra esei nuenen ta bisa, Ailo ta bisa bo ora bo ta subi sueldo mínimo, bo tin ku subi e responsabel. I dikon Ailo ta bisa esei? Pasobra bo por subi sueldo mínimo, anto tiende ta pèrdè trabou. Pues aki ta duru si un hende ku a apesar of sabiendo gobierno ku si bo subi e sueldo minimo iresponsabel hende lo perde trabou, anto e hende aki ta kobra un luna, dos luna, algu extra pa despues e perde trabou anto e puntra bo minister mi a perde trabou anto nan a bisa bo ku e chèns tabata ei si bo subi e sueldo minimo. Ki mi tin bai bis'é? Ku nos a skohe pa esun mas fásil, esun ku tin ménos problema. Ora bo ta gobièrnu, bo mester goberná serio, bo mester goberná pa teniendo kuenta ku tur hende i p'esei tambe nos ta habrí papia ku tur hende, nos tin rapòrtnan i m'a bisa den ayera ku lo mi sòri pa prensa h'e, mi ta papia ku hende na Europa, bo sta h'e awe, manda tur rapòrt. Pasobra mi ta h'e kos aki asina serio. Ku mi ke pa prensa tuma nota dje rapòrtnan. Ta rapòrtnan profeshonal skibí, nos por diskutí over di modelo, ku ta loke bo ke rapòrt ta saka. Nos ta den un pais ku ta un pais den desaroyo, nos ta biba den un mundu ku ILO, un instituto respetá, ta bisa bo kon bo ta atendé ku e asuntunan aki, ke men di ta eseinan ta nos kompasnan ku nos ta move riba dje. I ta hopi doloroso pa bo mira tin bia hendenan ku bo ta tuma desishon na nan fabor, dor di manipulashon ta kere ku e desishon ta kontra nan. E no ta hustu, e no ta korekto. Por disculpa mi, por ta ta bon pa mi bisa un bosan, mi ta asumi cu varios di boso sa, cu nos amigunan cu ta bezig ta manifestando di forma responsabel a opta pa sende candela riba caya y creando asina peliger pa miembronan di nos comunidad. Dus un bia mas pa mi accentua con por manifesta responsabel y por manifesta iresponsabel y contra ley y lamentablemente a scoge pa manifesta iresponsabel y contra ley y nan lo tin cu carga consecuencias di esaki lamentablemente. Esaki ta motibu pues pa autoridadnan bai actua mas severo? Laga nos bisa asina aki, Sende Kòrsou na kandela, laga nos komunidat, nos hendenan di barionan bariba banda bou, Biba bou di temor i spantu no ta bai wòrdu tolerá dor di e gobièrnu aki. Mi ta tene korto riba e parti ei. Nos ta prepará basta dia pa esaki. Akshon a wòrdu kantá, ma si un apelashon pa bienestar di e pueblo aki ku nos tur ta forma parti di dje, pa nos normalisá e situashon, trese pas bèk pa nos por kontinuá ku kada un ku tin responsabilidat den e komunidat aki pa hiba e pais aki dilanti. Pero un kos sí nos por bisa, ku desòrdu, disturbio i hendenan ku ke okashoná intrankilidat sosial den e pais aki, esei sí nos no ta bai pèrmití. Nos ta prepará pa esei, e no ta bai wòrdu tolerá i sigur e ta hasi kombersashon, diálogo riba e temanan di importansha muchu mas difísil. Sharifa Bashir. Sí, danki. Sí, Minister Girigori a splika awor ku e manifestashon di awe ta ilegal, manera inderdat awor aki asina tarik na kandela ki asina bani isla. Ki ta bai pasa awor ki so di mes fe ora awe nan hasi petishon pa manifestá awe, ki por spera mañan? Kiko ta bai pasa awor aki? Bo sa, tin vários Opshon ku tin disponibel na Ministerio di Hustisia i mi no ta bai bisa for di trempan kiko ta bai sosodé i atendé ku e hendenan. Ora mi a bisa e manifestashon òf e manifestashon, manifestá generalmente sigur no riba lugá privá ta ilegal. Pero e forma ku a opta pa opstakulisá órden públiko ta ilegal, anto lo atendé ku esaki seriamente. Dus mi ke mi tambe ke mant'é masha kòrtiku i teinanan, pasobra e komunidat aki no ta meresé loke ta pasando. Danki. Anto mi tin un pregunta pa Minister Gijsbertha. Pa loke ta trata segun mi de rueda di prensa anteayera tambe relaciona cu e manifestacion. Feori tambe Minister a splica cu tin diferente informacionnan ta pasa tocante di adaptacion di diferente impuesto pa 2018. Anto ku esei no ta kuadra segun minister. Ora e basiskorting si tambe ta ei pa 2018 of por splika esei tambe? Sigur, bo tin dos parti, bo tin loonbelasting i bo tin inkomstenbelasting. Si ku e tabelnan di inkomstenbelasting 2017 i 2018 nan ta igual, idéntiko. Si ku e loonbelasting 2017 2018 Bo ta mira tin diferensha. Pero e diferensha ta pa motibu ku e loonbelasting tabel di 2017, manera publiká, e ta inkluí e basiskorting, anto esun di 2018 e basiskorting no ta den. Pero dikon e ta wòrdu menshoná si abou? Pa motibu ku un persona ku ta traha na Kòrsou, biba na Kòrsou, risibí su entrada, E tin derecho riba e basiskorting. Pero un hende ku ta bini ke nan, pero e no ta onderhevig pa nos ta bisa na inkomstenbelasting den e pais aki pa e na momento ku e empresa tin ku hou en loonbelasting for di dje, e no ta bin, e no tin e derecho, no ta bin na remarke pa e basiskorting. Pero si bo wak finalmente pa tur hende ku ta laborá akinan i ta traha akinan, no tin ningun diferensha entre loonbelasting 2017, 2018. Oké, ke men di finansieramente ami no, por ehèmpel, no ta sinti nun diferensha. Ningun diferensha. Mi tabata haña basiskorting na 2017. Bo tin mesun basiskorting di 2017, 2018 ta konta pa bo idéntiko. Oscar van Dam. Sí, relashoná ku e oumento di sueldo mínimo i nos a papia tokante e basis mínimo, basis, komo ta bisa? Basis bestaan, basis minimum. Nos a risibí hopi hende, nos a risibí hopi hende ku a puntra kos tokante onderstand. Pasobra pa hende ku ta kobra onderstand e ta konta e mesun kos i nos a mira ku desempleo ta oumentando etcetera etcetera. Kiko gobièrnu por bisa den e parti ei di onderstand? E ta bai oumentá tambe? Manera mi a bisa awor ei, e hendenan ku ta den pobresa ta entre otro esnan ku ta koba ònderstant. Nos tur sa kuantu e ta, anto e ta un un suma ku ta hopi abou. I bo por regl'é ku subida di sueldo mínimo. Pero nos a bisa ku nos tin bai dun'é atenshon sí, pasobra nos ke kombatí pobresa. E ta konta tambe pa e personanan ku tin solamente AOV. Anto tristu ta ku hopi hende ku ta biba di AOV so, dor di situashon n'e momento aki i basta tempu kaba, nan tin ku kria famia tambe keme bo taña ta kria yu i ñetu. For di un sèn ku ya kaba nos sa ku no ta yega ni peso. Ke ta un situashon hopi serio ku nos ta duna atenshon, dunando atenshon, e ta den nos akuerdo di gobernashon i ta bes e ta lamentabel ku ta hasi komo si fuera nos no tin bista, nos no sa ki ta pasa efo. Nos sa e dolónan i nos ke bai traha riba kombatí pobresa. E ta pone den nos akuerdo di gobernashon na vários kaminda den e akuerdo i nos ta trahando riba dje i e ta hinká tambe den e palabrashonnan ku nos tin pasobra nos ke bai traha riba e parti ei. M'a yega di bisa tambe den rueda di prensa fe promé bia, tin mas kos ku nos por hasi, pero eseinan lo bini pronto pasobra nos mester mustra ku kiko nos ta bezig. Ki ora òf ki dia a start, anto ki dia nos ke mira e resultadonan. Pero nos ke hasié den tur trankilidat, komuniká ku tur hende, duna hendenan tambe espasio pa nan por duna nan opinion, pasobra nos ta para tambe pa inklushon. Danki. Mi tin un pregunta pa señor Martina, pasobra señor Martina a bin bek mas trempan for di e biahe na Hulanda, mi a komprondé. Mi tin un pregunta relashoná ku e kombersashon ku Guangdong Zhengrong i otro kompanianan, etcetera. Pasobra Minister President Rhuggenaath a bisa ku eigenlijk no tabatin tempu debí na e manifestashon pa papia ku e hendenan. Pakiko Minister, meneer Minister Martina por splika pakiko Minister a opta pa no keda pa e kombersashon ku e kompanianan Chines? Nos tabata tin un kombersashon djabièrnè siman pasá ku sindikatonan den e sala aki i a akordá ku lo duna nan un karta promé ku djadumingu. A duna nan e karta kaminda nos a duna kontesta riba e diferente inkietutnan ku un invitashon pa un diálogo. Kimendi, siman pasá djabièrnè i djasabra e ambiente tabata un ambiente ku ta bai dialogá ku sindikatonan ku e firme konvikshon ku sano huisio lo prevalesé i nos lo sali afó. N'e momento ei no ta tin un ambiente di akshon. Tambe ta siendo ku e bishita ku mi tabata tin pa Hulanda ta un bishita ya tres luna adelantá, ya prepará netamente pa interesá invershonistanan bini Kòrsou, pasobra lokual Kòrsou mester ta invershonistanan ku kapital fresku di tal forma ku nos por promové nos ekonomia, krea kuponan di trabou. I komo tal nos a konsiderá e bishita di tal importansia pa nos lag'é kontinuá. Djaluna a bin i djaluna tabata tin diálogo. Djamars a bini i derepente, ounke tabata tin diálogo, tòg nos a tuma nota ku ta bai tin akshon. Anto einanda nos ta papia di un kambio di e situashon. Dor ku e situashon a kambia, mi a konsultá i nos a opta pa nos bini Kòrsou bèk pa nos duna nos aporte den e situashon ku a kambia, ku apesar ku tin diálogo i entendimiento atraves di diálogo, tòg a skohe pa tin akshon i komo tal nos a disidí di bini duna nos aporte den e situashon ku Kòrsou ta aden n'e momentunan aki. Mi ta komprondé ku mi punto ta e manifestashon a stroba un bon un bon akuerdo ku e kompanianan chines tokante nos refineria? Bon, spesífikamente pa lokual ta trata chines, esei ta e áreanan ku Minister President ta bai over di dje. Pa lokual ta trata mi área, si no tabata tin manifestashon n'e momentunan aki ami lo tabata na Hulanda i djabièrnè aki e Trip di Hulanda lo kulminá kaminda nos ta habri un Cinex Desk, kaminda nos tabata tin por lo ménos 25 invershonista sumamente interesá konkretamente pa bini Kòrsou pa bin hasi invershonnan, lokual nan tabata tin mester ta un presentashon, un konfirmashon di, den e kaso aki, e minister. Pa presentá kon ta bayendo ku Kòrsou, kiko ta e desaroyonan ku tin na Kòrsou, di tal forma ku nan por haña un konfortabilidat pa tuma e desishonnan final pa bini Kòrsou. I ta un poko hopi straño si djabièrnè aki ami ta sinta papia riba un Kòrsou invitá invershonistanan bini i Kòrsou ta den un situashon, na modo di bisa, di krísis. Ma opta ku esei no ta un bon. situashon pa bo ta den i komo ta nos ta keda nan bèk na Kòrsou. Sí, pa klarifiká, mi ta kontentu ku Minister Martina ta trese e parti ei dilanti, pasobra esaki tambe ta konsekuenshanan di akshonnan ku ta okashoná ku nos ta pèrdè focus riba lokual nos tin ku logra, esta pa krese nos ekonomia, krese trabou i sòru pa salarionan, hendenan ku ta laborá hopi aña por bai dilanti i ku nos ta trahando huntu riba dje i pa klarifiká aun mas lokual señor Martina trese dilanti ku el a konsultá, nos ta den konsulta ku otro, nos ta den kontakto ku otro i nos a interkambiá ku otro tambe riba su kontemplashon pa bini bèk Kòrsou i nos ta kontentu ku e t'ei huntu ku nos. Pa loke ta e proseso ku e kompanianan chines ku tabata akinan, lo tabata mihó pasobra nos kier a duna e e atenshon i kortesia pa komo Minister President i e Minister enkargá ku e bo bisa e trayekto aki di modernisashon i segurá e futuro di nos refineria pa mi ta personalmente presente den algun di e reunionnan ku tabata tin planiá. Esaki debí na e situashon a keda schuif i lamentablemente asta awe meinta ora ku nos lo ta tin un kombersashon planiá promé ku nan subi avion i regresá nan pais. Debí na e disturbionan di awe meinta mi a skohe pa yama mi kabinèt huntu pa nos bo por bisa hasi un assessment di e situashon, haña un briefing tambe di Minister di Hustisia i pues asta awe meinta a kita atenshon. Pero pa kontestá e pregunta, No, gobernashon ta sigui i tin hendenan ku a atendé ku nan, MDPT a reuní ku nan, mi a haña un briefing hopi preliminar ku e kòmbersashonnan a bai bon, tin informashonnan ku entre otro Bawota Petrochemicals a trese dilanti, pero ainda mi no tin sufisiente informashon pa mi por bai en ekstenso na komunidat i mi tin ku brief naturalmente mi kabinete tambe riba esei. Ke men di e kòmbersashonnan a tuma lugá, Pero bo por bisa e e extra di tabata presente y duna respet na e bishita cu nan a haci como Minister President, esey lamentablemente si no a logra, pero nan tin comprension pa e situacion. Ok, bon tardi di mi parti. Mi a sinti cu a para ampliamente ketu na e situacion di faltamento cu orden publico y mi ta mi tin comprension p'esey. Pero si nos wak Realmente e accionnan aki ta funda riba malcontento. Y mi pregunta ta, kico ta haci pa contraduci e malcontento cu ta visumbrando? Mas ainda teniendo cuenta cu den siman mi a lesa un carta di CFT cu a haci mi sumamente preocupa cu maneho cu tin na caminda. E pregunta aki directamente na señor Gijsbertha. Mi tin tur kompreshon pa loke a bin padilanti, mi ta komprendé i mandatarionan responsabel mester tuma un aktitut asini, pero mi ke bai tòg un ratu na e malkontento ku tin i mi ke tende kiko i di ki forma ta pensa na traha pa bòlta direkshon di malkontento eksistente. Por ta mi tin ku komprendé e pregunta un poko mas mihó, pasobra a trese dilanti over di CFT. No, e pregunta ku mi a hasi ta, mirando ku ku ya awor aki kaba tin tin malkontento basá riba dos tres punto mi sa ta kuadra na fin mi kabes. Oké. Anto ainda si bo mira ku tin nan bisa kartanan korespondensia di CFT bo por antisipá ku lo lo tin mas momento di malkontento ainda. Ta esei e pregunta ta. Bon, laga mi separá nan for di otro. Echo ta ku nos tin un situashon finansiero di finansa públiko prekario bou di preshon. Nos tin un presupuesto aktual di 2017 ku nos ta ehekutando, kaminda entradanan a keda hopi atras, mientrastanto ku gastunan si, ban bisa, a keda igual te na momentu ku nos a implementá e verplichtingenstop. Konsekuentemente, e ora ei bo ta bai haña ku una bes ku bo entradanan no ta konforme di loke ta bo salidanan, bo ta kreando un defisit. Anto a base di esei nos ta bisa ku nos mester bai kana algun kaminda. Bo tin ku kana e kaminda, uno, no solamente di frena bo salidanan, pero tambe sigui e kaminda di compliance, loke nos ta yama e ora ei di parti di ontvanger tur hende ku tin entradanan habrí einan trata pa bo kobra esei pa bo por yega na loke nos ta bisa un presupuesto ekilibrá. Si bo no hasi esei, bo yega na un presupuesto 2017 ku bo sera ku un defisit. Anto e deficit ei bo tin ku kompens'el e mesora ku bo presupuesto di 2018. Konsekuentemente, bo tin e ora ei bo presupuesto 2018 ku ainda tin ku keda aprobá pa Parlamento i ya bo ta inisiá kuné bo bo bisa ku un retraso pasobra e lokual ku bo pone ku bo ta bai pa hasi den 2018 ya bo tin ku tene parti di dje ku bo tin ku kompensá eventualmente deficit ku bo ta kaba kuné na 2017. Awor, si nos ta tratando di haña mas tantu entrada posibel, anto nos ta den un situashon ku nos ta awor akinan. Lógikamente e situashon aki tampoko no ta kontribuí na loke nos ta bisa pa yuda ku nos ta haña entradanan, ku nos ta oumentá nos entradanan. No, esaki ta kontribuí tambe den un parti negativo. Nos ta yega un situashon ku nos tin ku ban trata pa, na promé lugá, Yega na un siere di 2017, ban bisa, ekilibrá i òf ku un diferensha ku bo por manehá. Nos tin tambe naturalmente e parti di tur e preokupashonnan ku ta biba den e nótulonan, e kartanan di CFT. Pero no ta pa CFT tin ku bisa nos esei, nos mes sa esei, pasobra ta informashonnan ku ta sali for di e raportahenan di kada kuartal. Ku Finansia ta emití, ta for di esei CFT ta basa su opinionnan i òf su preokupashonnan. Ke manera ta algu ku nos ta konsiente di dje, ta p'esei nos ke hasi lo máksimo esfuerso pa entre otro tambe e lokualnan ka trese dilanti pa e kresementu ekonómiko, e proyektonan ku mester bin, finalmente esei por yuda nos sali for di henter e situashon. Nos ke trata di manda mensahenan positivo, pero pa bo haña mensahenan positivo nos mester haña oportunidat di dirigí e pais aki òf di manehá e pais aki den periodo ku nos tin komo gobièrnu tambe den un área di trankilidat i stabilidat ku realmente nos por konsentrá riba e kosnan netamente ku por yuda haña mas ingreso. I ta esei tambe mester mira ta e lokual ku nos ta pidi den e notanan general ku awor e gran ta e momento ku nos tin ku por manehá, nos por dirigí, pero ku e situashonnan ku presentá esaki tambe sigur no ta kontribuí. Ke manera nos ta spera ku Pueblo den su totalidad por comprende cu e situacion cu nos ta den no ta esun di mas mihó. Nos no ta papia, ami a bis'el e mes momento tambe, over di ningun tipo di medida. Nos no ta kere cu bo mester bay pone mas peso riba e pueblo ni tampoco riba e empresa pa bo yega, laga nos bisa, na un presupuesto equilibrá. Nos ke maneha responsabel, hustu, teniendo cuenta cu e situacion social y nos ta haci apelacion ta p'esey mes momento aki lo mi probecha na tur esnan cu tin cu cumpli na cara di gobierno pa nan cumpli cu esey, pasobra esey tambe ta contribui cu nos por sigui cumpli cu tur locual cu gobierno pone den su programa y ta hinca den e presupuesto. Mi ta spera cu mi a contesta e pregunta. Ok, finalmente un pregunta na señor Koeiman, si nos kue e un di e eshonan ku ta asuntu di sueldo mínimo, mi lo bo kere bo bisa en breve kiko ta stand van zaken riba esei, kiko presis den e tempu ku ta bini aki por bai ferwagt pa loke ta konserní esei. Dikon mi ta hasi e pregunta aki? Mi ke hasi e pregunta aki komo ku mi sa ku ta un di e eshonan i mi ta konsiderá ku ta un esho ku ta hopi importante ku bale la pena haña un kontesto mas kla posibel. Bon, e ta un hecho sigur hopi importante y manera nos a bisa caba, nos ta spera cu pronto nos por firma e LBHAM pa garantisa cu e nuebe florin no ta bay bek ocho binti. Esey tur hende ta di acuerdo cune caba, nos a spliké tambe cu e LB, cu firmando e LBHAM un dje dianan aki ta garantisa cu e sueldo minimo no ta bay babo di e nuebe florin, anto ku pa e hendenan no pèrdè nan forsa di kompra, ke men pa nan no bira pober òf mas pober, ta indekser i nos a logra yega tambe ku e èkstra shete sei mei, apesar ku ta bisa nos no ta hopi kouteloso pa tòg duna algu mas. Esei ta un desishon ku manera mi a bisa ta un desishon ku nos ta haña responsabel pasobra komo gobièrnu bo tin ku goberná basá riba sifras, data. Nos ta bisa data driven, evidence based. Dus nos no por tira pará. Nos por traha riba kosnan emoshonal. Pasobra un hende ta bisa subié ku ochenta sèn, por ta un ta bisa mi subié ku dos florin. Kada desishon ku bo tuma tin konsekuensia. Anto p'esei nos ta bisa, teniendo kuenta ku tur e konsekuensianan ei, Basá riba loke ILO a determiná pa ku atendementu ku sueldo mínimo, esei nos hasi. Den tur seriedat, tur honestidat, tur sinseridat, esei nos hasi i tur hende por subi internet wak ki ILO ta bisa, tur hende por wak kon nos a tuma nos desishon, tur hende por mira tambe den e rapòrtnan Kiko a bin dilanti? Anto semper nos ta abrí pa diskutí riba e kontenido dje rapòrt. No kosnan ku bo ta bisa pa traha riba emoshon di hende i tin bia esta krea rabia i tin bia esta hendenan ku nos a tene kuenta ku nan pa nan no pèrdè trabou ta pensa ku bo ta kontra nan pasobra bo no ke pa nan haña mas tantu sèn. Nos ke traha responsabel, nos ta trahando responsabel, nos ta keda abrí pa komunikashon, pa duna envolvimento, inspraak, pa tur hende por duna nan opinion, pero komo gobièrnu bo tin ku tuma desishon ku bo sa ku ta tene kuenta ku e interes general. Señor Yves Cooper. Minister Koeiman, un di e lidernan un di e lidernan sindikal a splika ku e oumento di salario minimo ku bosan a presentá finalmente ta resultá den un plaka. E ta korekto? No, esei ta esei ta parti dje manipulashonnan, anto si, bon ya, bisa mi sa konta, mi ta mi ta eigenlijk Ta un berguensa, un menosprecio di pueblo. Pasobra esei ta manipulacion. Esei ta un engaño. Ta algo cu bo ta trece pa bo meta, no pa meta dje pueblo. Pasobra bo ta comprende cu e meta ta duidelijk pa crea rabia. Cuanto sia ta? E indexering ta dies florin. E indexering, e indexering ta dies cen, anto ta bin ariba adicional como subida di sueldo minimo ta bin shete cen y mei. Finalmente cuanto ta bira ora? Dieshete cen y mei. Nan dos hunto. No un placa. No, no un placa. Minister Martina, durante bo ausencia Minister Gijsbertha a splica cu e diestres por ciento y mei ta mas o menos ochenta ta mas o menos ocho florin cu 33 cent pa luna, corecto no Minister Gijsbertha? Si? Maxima. E ta conta pa tur tarifa, pa tur auto WA of ta pa cierto categoria so? Pasobra un di e lidernan a splica awe cu el a cumpra un bus nobo, anto su prima ta Mas ku ocho, si, ku ta wea, su prima ta mas ku ocho 33. E ta konta, loke mi ke sa ku e ta konta pa tur hende si ta wea, anke kon karu e outo ta. Den e Ministerio di Beschikking ta papia e outonan ku un balor entre 20 mil ku 45 mil florin, eseinan tin un aftopping te na shen florin. Anto den e kategoria ei bo por papia di 8.33 sèn pa luna. Ke men di máksimo. Ke men di e outonan ku tin un balor te 45 mil florin. E kategoria ei e ta konta. Bon, pasobra den e kaso aki manera señor Koeiman ta bisa, nos ta gusta skucha, dispensá mi pa e palabra, selektief. Nos ta gusta skucha nèt no kompletu i krea otro tipo di historia di dje. Pero esaki nos a bin ta splika na diferente okashon kon e diferente kategorianan ta i nos a splika tambe dikon e bracket di 45 mil florin, outonan di balor di 45 mil florin, pasobra e gran mayoria di outonan ta kai den e pool ei. Ya? Anto otro datosnan ku nos tin, si bo konta tur e kosnan diferente na otro, hopi dje subidanan aki por lo general ta ni yega e 8.33, pero e ta yega promedio 5 florin. Ya? Awor, kiko ta pasa? Ora nos papia di un promedio, aki rato nos bai en kritika pasobra bo ta bai mustra mi un ku ta subi 10 florin. Ya? Ke men di, laga nos papia kos manera ta den e ministeriële regeling, e bracket te na 45 mil florin, eseinan e subida no por ta mas ku 100 florin. Si bo tradusí 100 florin pa aña, kuantu ta pa luna, nos ta papia di 8.33 sèn pa luna. Korekto, si bo tin un no claim di 50% manera señor Gijsbertha ta bisa, e ta banda mitar. P'esei mi a bisa awor ei, por lo general, e gran mayoria e subida ta alrededor promedio sinku florin. Rick Hart had nog een vraag. Meneer Martina, ik, ik ben blij dat u nu toch iets zegt over die WA-premie, want ik verbaas me er eigenlijk over dat u het overlaat aan uw collega-minister, mevrouw Camelia Reumer. Want er zijn wel degelijk mogelijkheden om terug te gaan naar dat niveau van 1999. Ik wil graag van u weten wat u daarvan vindt, dat die mogelijkheid toch bestaat. Hoe, maar hoe bedoelt u? Want in al mijn antwoorden heb ik altijd gezegd dat wij constateren dat deze wetgeving niet goed is gevallen in de gemeenschap. En op basis daarvan hebben we altijd gezegd, oké, als dat de gevoelens zijn, dan gaan we terug om te kijken wat er aan gedaan kan worden. Ja? En dat hebben we ook bekeken als Raad van Ministers. En daaruit is gekomen, niet alleen de Raad van Ministers, maar ook in het Nationaal Dialoog. Daaruit is eruit gekomen wat nu naar voren is gebracht. Mogelijkheden om de regeling zodanig te temporiseren dan wel met een andere regeling te vervangen, op basis waarvan de werking wordt geneutraliseerd. Op basis daarvan wordt er een periode, zeg maar, in acht genomen om via het platform Nationaal Dialoog dit proces wederom ter discussie te stellen. Ik denk dat dat een goede zaak is. Dat laat ook zien dat deze regering oor heeft voor de gevoelens in de gemeenschap en op basis daarvan de nodige acties onderneemt. U zegt dat u niet snapt wat ik bedoel. Wat ik bedoel is dat er stakingen en onrust nodig is in deze gemeenschap om uiteindelijk tot de conclusie te komen dat die ministeriële beschikking wel degelijk weer aangepast kan worden. Dat is dus niet waar. Er zijn geen stakingen nodig, omdat de eerste reactie die is gegeven, schriftelijk, afgelopen zondag, is de uitnodiging om hierover te gaan praten. Dus er is gevraagd, laten we hierover gaan praten. En het is dan een keuze van anderen om acties te ondernemen, terwijl er een vraag uitstaat om te gaan praten. Dus uw conclusie dat acties nodig zijn om tot verandering te komen, kan ik helaas niet delen. Die acties zaten er aan te komen en tot dat moment werd er gezegd, een ministeriële beschikking kan niet teruggedraaid worden. Dat is niet waar, want ik heb altijd gezegd, alles valt terug te draaien, maar je moet het kunnen beargumenteren. Net zoals je met een wetgeving komt, dat is gebaseerd op een analyse, justificatie, data van onder andere MEO, maar ook Raad van Advies, zul je ook terug moeten gaan naar dit soort instanties als je veranderingen wilt aanbrengen. Dat is gezegd. Er is nooit gezegd dat het niet kan. En tevens, wat we nu ook laten zien, is dat in gezamenlijk overleg, dus dat betekent bedrijfsleven, tezamen met vertegenwoordigers van de vakbonden, als ook de overheid, men, bedrijfsleven, ja, dus specifiek bedrijfsleven, specifiek verzekeraars, dat men tot een bepaalde, dat, dat men tot afspraken kan komen en op basis daarvan, wat nu is uitgelegd, gaan we kijken hoe je dat juridisch gaat verhandelen. Maar waar het om gaat is, aan tafel kom je tot elkaar op basis van afspraken die men met elkaar maakt. Korekto, i mi ta bisa laga nos ta kouteloso ku e tipo di ponensianan ei, ku ta ku, i pa kolmo no ta un wèlga tin andando, ta akshonnan tin andando, ta kreando disturbio, ta strobando e pueblo aki di gosa di un trankilidat i e komunidat pa funshoná. Ke men di un ponensia ku ta asina ei ta pone gobièrnu tuma sierto posishonnan, nos mester ta hopi kouteloso kuné. Al kontrario, ta p'esei mes nos a skucha, nos a sinta ku sindikatonan, nos a keda tene liñanan abrí, nos a keda invitá nan pa kombersashon, nos a keda duna tambe updates kon ta atendiendo ku e puntonan, pasobra korektamente manera Steven Martina ta trese dilanti, nos a pone bon kla e partinan legal ku tin ku wak i mos hasiel den konsulta ku e sektor. Ke men di tòg mi kier a reakshoná riba e parti ei pa no krea ku imprenshon i sigur no den e demokrasia aki, estado di derecho ku nos ta biba den, ku ta ku kreashon di disturbio, pániko i teror ta logra di kambia i pone gobièrnunan tuma sierto desishonnan. Nos ta aktua di un manera. responsabel, nos ke atendé ku trankilidat i tumando en kuenta tur e konsekuenshanan pa tur e gruponan den e komunidat ku nos ta sirbi, esei ta e liña ku nos ke keda mantené. Mi ta kere naturalmente ku permit di kolega Steven i demas miembronan. Kolega Suzy Camelia Römer a splik'é awor ei, pero mi ke bolbe enfatisá esaki pasobra ta lokual ku den e dianan ku señor Steven Martina no ta tei, anto ami a para i m'a mustra riba dje. Lokual ku sindikatonan tabata papia di intrekken, loke nos a bisa esei ta hustamente lokual ku nos no ke hasi, den sentido di si bo trek in, merkado a bira liber. E men di e ora ei tur kompania di seguro por hasi i deshasí pasobra e protekshon e ora ei no t'ei mas. Ta p'esei e lei ta un lei di stipulashon di un máksimo, anto a bai na e máksimo eventualmente basá riba diferente negoshashonnan, diskushonnan ku ta tin di diesnuebe noventa i nuebe bien ariba, pero di último dos añanan a yega ku bai stèl vast te ku un máksimo di diestres i mei por shento ku lo por a oumentá. Kita for di e mesa e ministeriële regeling ei. Sin mas, ta nifiká ku merkado a bira liber. Ke men di loke nan ta pidi intrekking ta esei nos ta bisa ku no por, pasobra e ora ei bo ta yega den un situashon ku na mes momento nan ta bisa bo kese nan no ke tampoko, nan ke pa tin sierto protekshon. Anto a bai na mesa den e dialogo nashonal, anto awor e kidan a yega na akuerdo den dialogo nashonal ku kaminda e Asegurado of e kompanianan di seguro ku ta representá 80% di e kantidat di vehíkulonan WA a bai di akuerdo ku no ta bai implementá esei. Sindikatonan ta bisa tambe, pero kon bo por garantisá ku mi tin e Ministerio di Regen den mi man anto ku ta riba e bon boluntat so? No si ta kere. So nos ta negoshá esei den e plataforma a yega na akuerdo ku e kompanianan ku nan lo no bai implement'é. Anto, a base di esei awor aki nan a bai wak ora via di un otro ministerio di regeling kon bo ta ankra esei anto wettelijk den un bachi ku tambe ta trese e comfort ku nos ta tin pasobra bo ta na mesa a negoshá ku e kompanianan ku nan no ta bai implement'é. Nos tin ke den e bachi awor aki nan ku bo ta bai hasi un wijziging ku definitivamente e ora ei ta keda pone ku no ta bai tin e oumento manera eventualmente ku lo por ta ta entre sero òf máksimo 13,5%. Mi ta spera ku mi a splika esei bon. Tin mas pregunta? Ah, sorry, TV Un pregunta mas ku mi tin. Mi ke sa gobièrnu su posishon riba esaki. Aña pasá ku, no, aña pasá no, den pasado ku ex minister Sharima keda bin ke lei di overheidsentiteiten, e e nan a wèlga pa pa ku esaki. Pero awor netamente awor aki ke pa drenta den UTS i pa bin ku kambionan, mi sa ken por reakshoná? Mi sa komo corporate govern lawyer tambe kisas minister Suzy of un reakshon si di parti di gobièrnu riba esaki. Kiko e pregunta spesífiko ta? Ya mi por kontestá? Bo posishon riba esaki. Kua di e lei di kòrp di overheidsentiteitennan? Ora bin esaki, nan a wèlka no ta di akuerdo ku esaki. Pero awor aki netamente ke pa drenta den UTS tuma sierto desishonnan. No, mi ta kere nos tin ku separá e kosnan kompletamente for di otro si. E proyekto di lei ku pasa parlamento ku ta tin over dus di e overheidsentiteitennan ku na un dado momento a bini asta den tipo di welga yam'é tur esei pasobra ku sindikatonan tabata bisa ku basá manera e lei ta ta hinká den otro e ora ei e derecho di negoshashon liber di sindikatonan versus tambe e ora ei ku empresa tabata wòrdu eliminá òf ta wòrdu poné di un forma ku nan no ta tin e negoshashon liber ei mas. Na e momentu ei gobièrnu a bai sinta na mesa ku sindikatonan i nan a firma un konvenant. Anto e konvenant ei lo mester a bai sirbi despues pa bai hasi e ahustenan den e proyekto di lei ei pa na un dado momento pa keda garantisá i salbaguardiá negoshashon liber di e sindikatonan den whatever ora na momento ku nan ta representá nan trahadónan. E efekto ku mester ta tin di e konvenant ei despues. Nos a konsiderá ku te na e momentonan aki e no a keda ehekutá, kemendi e lei no a wòrdu publiká, e kambionan no a tuma lugá, pa motibu ku te no bo tin bo BW dos, bo tin e statutonan, bo tin bo órganonan di Raad van Commissarissen etcetera i bo tin bo aandeelhoudersnan ku tur ta duna bo in feite sufisiente base pa eventualmente e lokualnan ku mester a bai logra ku e lei ei ta in place i bo tin ku fortifiká nan. Otro punto ku tabata tin pa lokual ta e parti ei tabata da diskushon e salarionan di e gerensianan ku tur eseinan. Ku tambe ta un dje puntonan ku keda trata kon bo ta bai atendé esei, anto nos tin ku bisa ku e gobièrnu aki ya kaba ta kanando e kaminda ku nos a bisa ku nos ta bai implementá e parti loke nos yam'é popularmente e balkenende norm ku ta pone e ora ei ku pa Futuro gerencianan di e entidadnan aki, despues cu caba haci tur e investigacionnan necesario, lo no por tin un salario mas alto cu 130% di e salario di un minister. Esey nos ta firme den esey y claro cu tin un parti tambe cu ta conta pa e stichtingnan cu ta algo menos den cuadro di locual cu ta ta pone den e proyecto di ley ey. Drenta si of no den un empresa, den entidad cu ta papia over dus di UTS cu por ta e ta referi na e parti di Algemene Regelkamer. Segun mi ta un otro un aspecto, ta un orco discusion cu tin caminda ya tin dos proceso caba den corte cu caminda Algemene Regelkamer no haya razon. Awor e proceso ta siguiendo cu Algemene Regelkamer ta bay cassatie, nos ta kere laga e resultado di esey bin pa nos por bay wak con ta sigui despues. Tin mas pregunta? Ah, Yves Cooper tin un pregunta ahí. Membras, tin un situashon, mi ta rekapitulá, tin un situashon awor aki kaminda e sindikatonan ku ta den akshon ta bisa ku si gobièrnu no kita e tres puntonan for riba mesa nan no ta negoshá. Ora mi bai bèk, bo por resumí pa mi un kontesta kòrtiku pa mi duna esunnan ku no a mira e Konferensia aki, kiko mi por kontestá esun ku puntra mi kiko ta e posishon di gobièrnu? Kòrtiku. Wanneer riba nan pregunta kon a para, kiko ta bai pasa, ki mi por kontestá nan? Hopi kòrtiku mes, nos tin un akuerdo ku nos a logra despues di lunanan di diálogo den plataforma Diálogo Nashonal ku nos ta respetá. A yega akuerdo riba subida di minimumloon i kon pa atendé ku pobresa, kresementu ekonómiko, salario i kreashon di empleo. A yega akuerdo riba, bo por bisa, un temporada kaminda ta evitá e subida di e prima di e WA-verzekering, autoverzekering, i tambe a yega un konsenso riba kon pa atendé ku e salvaguardiamentu kon pa sigurá un futuro sigur pa UTS. Esei ta lokual nos ta bai ehekutá, ke men di pasobra haña mas di e preguntanan ei di komunidat. Kita e tres puntonan ei fo'i mesa simplemente mi no sa kiko ta pidiendo gobièrnu. Netamente a trese e puntonan ei na nos atenshon, nos a bin ta kontestá riba vários okashon, di vários manera, tantu por eskrito komo verbal, kon gobièrnu ta atendé ku e puntonan aki i nos lo sigui atendé ku e puntonan aki na Bienestar General. Ke men di kita punto fo'i mesa, simplemente mi no sa kiko ta puntrando gobièrnu pa hasi i nos no por kumpli ku esei. Nos invitashon si ta keda pa papia riba e temanan aki, kaminda tin ku duna aklarashon nos lo hasiele i kaminda tin otro proposishonnan di nan banda riba e tema aki i otro, nan ta bon bini, pero eksigí i pa medio di akshon, a medio di disturbio pa kita gobièrnu for di e kaminda ku e ta kanando na un manera responsabel pa atendé ku e puntonan aki simplemente no ta un opshon. Mi ta di comprende e peticion ey, pa mi ta sincero. Mas pregunta? Señor Rafaela? No? Anto asina nos a yega na final di e conferencia di prensa. Danki ni na Conseho di Minister. Danki na bosnan pa bosnan asistencia na dje.